So uyangithanda akavumi ukungiluza. Hey, I see you now go. I see you now go. So away. Hey. I told my mom that ways on beg I go there. I was down bad, but they got the baby me like go there. Had to be yo, call up and let it poo. And born on a cold, call up and join his mugo. Yes, not to man go so. Akhona Joe. Zevet, wathini Joe wakhala ngoafethu. Wathini Joe? Lento yefoni mfethu ayisebenzi mama. Ayisebenzi. Ya fethu ayisebenzi ngofethu. Thini Funa senze house breaking. hayibo fethu. House breaking. Hayi akho serious fethu. Hayi Ngo mfethu, uyoyika? Zevet. Yaba ingozi leyo yenza. Ingozi leyo yenza. Mfethu, ayifuni imali okanye ayifuni? Abo fethu lefuna. Banothi kanje fethu Sane plan ke. Sane plan. Aphathi fethu bami imoto Joe. Hayi ke uyathetha ke ngoku. Uyathetha. Andiyakuva nyango. Uyathetha. Chia fina chia. House breaking. Crying. Sure baba. Sure baba. Ngofesi iqelanile isjob Joe. Siqelanile. Kusikhathi namhlanje siyayiqala. Qala namhlanje. Namhlanje kanjani ke ngoku? Wena namhlanje nasiyenze fast le way. Ngekho xesha. Eke ngofethu siqala phike. Okay. First of all, afunda tatazelayo. Lex nje phethema. Yayali izana kisabona futhi. Yizo. Kodwa khona idlazana ekileyo. Belapha ngo-3 Already all this news is raising a star. Dama lishiyeli lifa lamava bazama ukunhlaba ngameva bafika. Mchana nolenza ndimnandi kule way yemizuzu. Wena manzi makufika amaphuzu. Bayandazi be hitting eZulu. Nale mali ndizamela izukulu. Asaphethe amasaka don't call me my nigga will come and I shoot bangamzansi bagcwele ndayisusa. Nale ntwana ithi nthandela usiswana. You feel it? Nako kuphiza. Hayibo. Jaba wena impilo. Ukubona imini yonke nje izona. Oh lo msana ngomphisi phakathi. Uthi umntana bazongena. Bazothumela abantu. Nayo kwa. Uthumela noma ngubani umntana kupha imbalini abantwana. Wasinikiwe every day siyala. Uthele nami kanje ke. Hayi kodwa nawe fethu yathanda thethe into ngekho. Baba manzi sinikiwe mase uthetha xa wena. Shuka uyathola. Awuphambene into leni nguzana. Shuka saphi phone yakho. Qale niyingotha ifoni yami. Saphi phone man. Baba sinikiwe. Inako izapha. Anathi uko indawo engifuna siye kuye nge-birthday yakho. Hayibo baby, ungathange ehamba ngathi. Ewe ndiyahamba kodwa nje ndikhona emini yakho. Hayi man, andifuni into yona ngebhebhe yami. Ayidlabo wena ukhona xa. Anathi utheni wanika Sibusisa anangani xa ndifuna uweste imali uthenga izinto ezingabalekanga. hayibo njani uba siweste imali. Fondini akho need uthenga izinto. Ndiqala uyiva le ungotheni wena. Kaloku mna ndohlukile. Uyabonakala. Ngicela ukubona mama. Sibusisa ndizokwazi. Anathi kudala sajona. Hayi sibusisa mna ndiyamoyika mama. From grade 3 to grade 7 ngoku. Sibusiso, ndiyamoyika mna mama. Suwara kondithini nje athi nje umbona. Sayicela ucela ucinga.
So what runs like make it 3 hours. You? 3 hours. You want day? Yo, asana kodwa kofe. But akho. Tayela wethu. Yo, kodwa konga. Kodwa sibuye. Tatu funanda. Yamazi. Uyangifuna akavumi ukungilusa mefumulo wakhe sibekele ubomi bami uthi uyangithanda akavumi ukungilusa mefumulo wakhe sibekele ubomi bami uthi uyangithanda akavumi ukungilusa. Ya isikhathi siyangiphelela baba ngifuna ukwazi delay ukuvala kwamamehlo ngibona intandokazi uMiss A isifiso sami ukumbona eduze kwami ngizomthabela inqondo igive aphile kodwa inhliziyo isamshayela once upon a time ngisitshela ukuthi umfazi uTJ dlulela komunye alisekho uthando sidlala irelay thandazela umlethe empilweni yami ngizofa naye ekuhluphekeni nasethunzini lokufa ngizoba naye ubusika namakhaza ngiyamkhumbula ngibheke esithombeni mihla namalanga kasukuma uhlele emqondweni inhliziyo yami ibhlungu ngifuna ukujabula kwamanje uthi akabuyele emuva limthathile isoka lakhe othandiweyo kimi uyamemeza uhlele esicongweni ebusuku mangalala ngiyafunga ngizombona ebuthongweni inhliziyo yami ibhlungu ngifuna ukujabula kwamanje uthi akabuyele emuva limthathile isoka lakhe amaphutha wami nakho konke ukubona kwami uthi uyangithanda akavumi ukungilusa phezu kwamaphutha wami nakho konke ukubona kwami uthi uyangifuna akavumi ukungilusa. Amasozi ke sanibonela leli ngibona. Hayibothi umbone ndo. Ngisho ukuthi mina ngizenani elinesibusiso. So Chomi serious ukuthi so. Chomi ikhona engicabanga ukuthi Chomi uchungile akasela Chomi. Hayibo. Hey, Yabona ke Chomi lebenile kamnike. Hayibo sibusiso kanjani lo nto kuma? Chomi amumlahlisa ngisibusiso ekho. hayi nje ayasoza. Hayibo kufanele achaze ngaleso kuba yenze kanjani lo nto. Hayibo Chomi kanjani? Hayi Chomi angisamula lapha. Chini? Ngithi wami usibu. Hayi ngithi wami shela. Hayibo kodwa Chomi bese ngitenda kubonisa nevideo. Hayi mihlolo ke yakho. Papa inikiwe chombe ndecho usibu. Asana wena usibuye na ukukisile. Hayi papa. Hola, Kengus. Tubuze kambona kusisi. Ngamboni. Kengus. Ya. Sanjani? Hola, mitaka kufuna wena. Aswara mona late lo. Hola fethu, ufuna ngoku lo mntana thanda vaya ngapha ngongo. Right, relax me. Records. Make it mine. La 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 la. Make it mine. It should be the album coming soon. For real, almost killed. Umphefumulo semchabe skazinto sibangile ngofile kandusindile nabendlala bengazokuba kande
but I found a gun. Then namcebisa umngane wami maseyeke imoto ahlala i-soldiers. Now we playing soldiers, that was some fun. Fuck Antibola Kalis young umngane wami uneli phezu kwegazi. What the hell is going on? Fuck ungangixelela umngane usofa. Kaloku bengicinga bantu yodlala bengayazi ukuba yamanyanda cofa. Ndibona umama uzebaleka ekhaya, ndibona abantu bezabe ekhala ekhaya. Ngomzuzwana kuyanyakazela ngubelewele kuyaphithizela lapha phandle. Ungangixelela umngane uhamba kanje, ngubani obeka isigamu ngaphandle kanje. Bengayazi ukuba yamanyani ndingumntana ndithatha into yodlala phansi. Bendingudolph engufandem kanti ndiphethe yamanyani gandem. Sibamba igovi lwasifandem yena ethubula ngomlomo bang bang. When I pull the trigger khale andijonga umngane wami ulele phansi. Skipper sibonga sigcwele igazi sonke jonga abahlali bagcwele apha ekhaya bonke. Ndijonga umama uthwele izandla enhloko umakhelwane yafunga uzobhadala unyoko. I know andishinga semva umngane sebancince inokwenzeka loo nto. Andusindile nabendlala bengazi ukuba kanti that shit was for real. Almost killed umphefumulo semtshabe singazi into sibangile. Ngufile andusindile nabendlala bengazi ukuba kanti that shit was for real. Almost killed umphefumulo semtshabe singazi into sibangile. Now ulele esibhedlele, now shit ain't fun. Watonjongile umngane womelela umngane nyano lili soldier. Ngiyahluleka umjonga, it breaks my heart. Xa eselele phansi umngane wami ngasavuka sihambe siyodlala. Please vuka sihambe dlala i-toys, izavuka sihambe dlala i-boys. Xa solele phansi mngane ndizokhula nabanye I feel hear the silent noise. Ndicela uvuke mpintsha please yo, I didn't mean to shoot or kill you. Bengayazi ukuba yamanyana swear kandiqaphele yami real Joe. Ndingakubulala njani nisele nawe kwaba sendikuthatha as a brother yam. Udinga buhle njani ulele kule ndawo usenhlungwini usifa ngenxa yam. If uyafa God take me to mpintsha ngiyacela please take me with you. Now I gotta go to I know shit yeka ndoda gotta be with you. File kandusindile nabendlala bengazi ukuba kanti that shit was for real. Almost killed umphefumulo semtshabe singazi into sibangile. Ngufile kandusindile